Vai kan sei nom chu ahile, achesa 26 January 2023, tukum kumbul tarik 26 nia Republic Day nikho a keima ka inneipi toh Pathen mina a le Pathen lhacha ho khutna ka kijanggop nikho hon, hiche kina dinga ngailutna thilpeh ahilouleh hitia chu ngailutna jal a hiche kin lolhitsah theina dinga pan nasatah tah a eina lahpeh ho. Athenga sei dinga chun thil le lo a, ahilouleh hitia jat chom chom a panpina sang tah tah, tam tah tah kadong e, hijeng jongle, chu chu, tuni hin kaga minphah pon, hijeng jongle hitabanga panpina jat chom chom thil le lo a eina panpi ho jouse chunga jong kipa thu kaphongin, gei sang lheh jeng ta jongle. Chule, chuna chung chuna tuni khoa kaga minkut nom ho chu ahile, ka kin masanga, kin nikho hilouva, ka kin masanga, sum le pai a panpina ngailutna jal a eina panpi ho kaga minphah nomin, chujongle kasei ma banga hiche ka kin, ka diary ahilouleh ka kin sunga register ka maintain chu ahin, ahinla chong hi phat nung che che la mang ding ahitah jeh, se ding ahitah jeh chun, hiche laiya a donors ti da panpina, ei ngailu, ei panpi, sum le pai eina panpi ho kana jihdoh khamkham ho hi tampi tah ahi, jihlut lou um ding ahi jeh, hijeng jongle kahin minphah poh lou ho, ei kithopi ho jong nangin hethem uvin lang, khoh le comment a jong nahin sei jeng thei uve. Comment nahin bol uva nahin seipeh jeng thei uve jeh. Hijeh chun tuni hin keiman ka register a, ka lekhabu a kana jihlut ho, keima khut tah a sum hung lut ho kahin minphah nomin, chule amaho hi phat chan a in cheh u le, ahilouleh amun cheh in kipa thu sei dinga lom tah ahin, lhasam kit jin, hiche jong imacha kina bol pon ahi jeh hin tuni khoa hi hiche video hi kahin cover sah got ahi jeh chun, vaigei lheh jeng ta jongle, hiche ka kina dinga pan nala ho jouse le sum le pai tamtah tah naseng ho, nachung cheh uva sangtah in kipa thu kaphongin, keiman vang le peh ding imacha kanei jou poi, hijeng jongle Pakai Pathen chun naphattheiboh jing jeng tauhen ti hi kataona sangpen chu nangho dinga ahi. Hijeh chun tuni hin vaigei tah a jeng ta jongle, kile deldul jeng ta jongle, thuchihna seina banga, better late than never ati banga chu tunia hi bol le hel jeng sanga, ahilouleh seidoh le hel jeng sanga, gei lheh jeng ta jongle, anungsang jeng ta jongle kahin minphah joh hi kei dinga phajo ding ham ti pa kagel jeh ahi, gei jeng ta jongle kahin seidoh kit nom in ahi jeh chun, ka kin sunga kasei ma banga panpina eina pe ho jouse chunga amasapen tah in nachunga sangtah in kipa thu kahin phong masan, kahin simlhah tho jeng ding ahitah jeh chun, min cheh a, kipa thu chung cheh a tumtum a kasei talou ding ahi jeh in abonchau chunga kipa thu sangtah vel vel in kahin phong e ti chu neina hetpeh diuvin jong kanom in ahi. Tuin amin ho le, kithopina sum jat eina pe ho kaga seidoh nomin gelse pou hite, hijeng jongle keiman jong kahet jou jai talou ahi jeh chun, hinla keiman ka register a kaga jihdoh khamkham ho kahin simdoh nom in ahi. Akhatna a, Pu Paohang, kasopi ka u ahin, Paohang Hangsing, ama hi Mon a um ahin, atu le tu a hi Dimapur Phaipijang a um pen ahi. Ka u Paohang Hangsing a kona dangka 10000 ahin, anina a Pu Pao Thadou, Thadou Veng Inpi, Inpi Pu, Thadou Veng Diphu a Inpi Pu haosapu ahin, a Pao Thadou, ama a kona dangka 10000 ahin, athumna a Sopi Lungin Hangsing, Thadou Veng a um Lungin Hangsing a konin dangka 10000 ahin, alina a Pu, ahilouleh Sopi Nehpu Hangsing Kangpokpi, Nehpu Hangsing Kangpokpi a konin dangka 7500 ahin, chule hiche Sopi Rose Hangsing, hiche ka unu, amounu ahin, Rose Hangsing, Rangapara posting ahi pet ahin, ama a konin jong dangka 10000 panpina kimun, chule agupna a katupa, kapa Minloupa Mamang Hangsing, tu le tu a Phaipijang a umin, Mamang Hangsing a konin dangka 7000 panpina kamun. Asagina a, chapa Lamgoulen Hangsing Munkhang, ama a konin jong tua Chennai a um ahin, ama a konin jong dangka 15000 ahin. Chule agetna a sopi Sehminthang Jason Hangsing Thadou Veng, Sehminthang Hangsing, Jason S Hangsing Thadou Veng, ama a konin dangka 6000 ahin. Akona a, asopi ka u Seilen Hangsing Thadou Veng, ama a konin dangka 5000 ahin. Asomna a kapu Kap, Hekap Lhoujim Thadou Veng a kona, ama a konin jong dangka 5000 ahin. Chule 11na a, Nu Kimvahchongdoi Thadou Veng, ama a kona dangka 5000 ahin. Chule 12na a, kapu Janglal, Pu Janglal Lhoujim Thadou Veng, ama a kona dangka 5000 ahin. 13na a, kamahpau, ahilouleh katubulpau, Pu Thangmang Sitlhou a konin jong dangka 5000, ama hi katubulpau ahi, ama a kon dangka 5000 ahin. 14na Pu Helun Lhouvum, tua TBA accountant Pu Helun Lhouvum Thadou Veng, ama a kona dangka 3000 ahin. 15na Pu Janglun Hangsing, sopi Janglun Hangsing, Manja Chonghang Veng a um, ama a kona dangka 2000 ahin. Chule 16na nungah Boisi Lhouvum, tuletua BWS, TBA BWS secretary nu, ama a kona dangka 2000 ahin. 17na a kajolpa Pu Paochun Hangsing Vongjang, ama a konin jong dangka 3000 ahin. 18na a, sopi Thangtinlen Hangsing Songpijang, ama a konin jong dangka 5000 kamun. Chule 19na a, kapa Paosat Hangsing Thadou Veng, ama a konin jong dangka 1000 ahin. Chule 21na a, kapu Thanghao, Pu Thanghao Lhoujim Thadou Veng, ama a konin jong dangka 1000 ahin. Chule 22na a, Pu Sehkai, ahilouleh ka u Sehkai Hangsing Thadou Veng, ama a kona dangka 2000 ahin. Chule 23na a, kapu le, kapu Jem le kapupa ahin, ama a konin jong, Pu Let Lhoujim Jollen Karbi Anglong, ama a konin dangka 5000 panpina kamun. Hiche ho chengse chu mimal a kona ahin, tun society level a kon simdoh kit inge kate. Akhatna Thadou Veng Baptist Church ahin, amaho a kona kahoubung ahin, amaho a konin jong dangka 10000 panpina ahung lut in. Anina Vongjang Fundamental Baptist Church, amaho a konin jong dangka 10000 panpina ahung lut in. Chule Thadou Veng Branch BYF a konin jong dangka 3000 ahung lut in. Chule alina a Mongjang Baptist Church Karbi Anglong a konin jong dangka 3000 ahung lut in. Chule angana a Songjang Baptist Church a konin jong dangka 5000 ahung lut in ahi. Songjang Baptist Church Karbi Anglong a konin dangka 5000 ahin. Agupna a Bungjol Fundamental Baptist Church a konin jong dangka 3000 ahung lut in. Asagina a Goodwill Society WhatsApp group, Goodwill Society WhatsApp group a kona dangka 1000 ahi. Kakin masanga sum ma kithopina kamu jouse ho ma chu keiman kaga jih phah ho bou ahi. Hinla kin sunga jong mi tamtah in sum le pai asengin, akivat ho jouse achon, hijeng jongle akin masanga asum tah keiman kana register ho bou kasei ahin, hiche chu lagoma 156,000 ahi. 1,56,000 ahi. Hiche chu avel.